pano pakanema wanu otsogola kanema wapamwamba wa GBES ndipo ndakubweretserani ndi program yapaderadera makamaka komwe ndili kuno ndi ku Kawale ndikhozenena kuti Masintha constituency mmudzi mwa fumu tikhozena group village Jafari and muli ndine Tom Kamanga and pakameranso ndiyamikira ndithu meneyo mzanga Henry Kasowa amene ndithu yayi ndi naye limodzi malo ano. Komano chomwe chatibweretsa kuno kunena kuti kuli vuto la mlatho potengera kunena kuti milatho yomwe yakhala ndithu kuno kwa zaka zambiri akuti chaka ndi chaka nyengo ya mvula imakhala ikupita ndi madzi, ndipo potengera kunena kuti komwe tili kuno ndi shortcut yopita ku Kamuzu Central Hospital. Side imene lino ndi tsidya la Kawale, pamene tsidya linalo ndi tsidya la Kamuzu Central Hospital, chipatala chomwe chili chachikulu kwambiri. Tikhozenena kuti kuno kulilongwe kumwe ambiri odwala amatumizidwirako, tseza kunena kuti anthu ambiri amakhala kudutsanso ndithu malo amenewa kuti akafike ku Kamuzu Central Hospital. Komano tikunena kuti kulibe mlatho, anthu amayenda motani. Ndi monga ndanenera kuti milatho kapena mlatho kulibe mono mudzi mwa group village Jafari. Tanakale kunena kuti anthu tsopano akugwiritsa ntchito chingalawa chomwe mukuchiona muchithunzimo. Chimenechi ndi chimene chikuthandizira anthu kuti azitha ndithu kuwoloka kuchoka tsidya la Kawale kupita tsidya limeneli komwe kuli chipatala chachikulu cha Kamuzu Central Hospital. Ngakhalenso anthu amene amakhala kugwiritsa ntchito chingalawa chimenechi ndi anthu amene ali osiyanasiyana, ena amene akugwira ntchito kapena ali ogwira ntchito azachipatala kukameneku ku Kamuzu Central Hospital, komanso ena amene ali guardians amene amakhalanso ndithu yayi akuyang'anira anthu odwala. Ngakhalanso anthu ena amene amakhalanso ndithu akupita ku ntchito, ena ali ndi minda tsidya limeneli la Kamuzu Central Hospital. Ndi malo amene ali busy, amene anthu tikunena kuti akamawoloka akugwiritsa ntchito chingalawa chimenechi. Lero ndifuna ndithu ndikudziwitseni za zimenezi kuti sikumudzi yayi ku Kawale ndi dera limodzi lomwe ili panchombo pa town ya Lilongwe. Zimenezi zikuchitika kuno. Ndimafuna lero ndicheze ndi mmodzi mwa ani wake amene amayang'anira chimenechi kapena amenenso anabwera ndi lingaliro lopanga chingalawa chimenechi. Tabwera natsogoleri, ndimafuna kuti ticheze ndithu timvenso kuchokera kwa inu kukhalanso ndithu muno wake wa chimenechi. Ndikukhulupirira kunena kuti tsiku ndithu lanu likuyenda bwino. Chiyambira dzina ndani? Ndine Afad Liwonde, koma ndimatchuka ndi dzina loti G. Ino muchokera konkono Kawale kamene mmachokera mwina dera lina lake kuzapanga mwina mmachokera dera lina lake? Ayi, ineyo ndi wankawale 2 muno dera lino la Kawale 2. Chapuno mwina tingofuna ndidziwe zokhudzana za chingalawa chimenechi. Sindzoti ine ndikugwiritsa ntchito dzina lo chingalawa, ine magwitsa ntchito dzina lanji? Aya, dzina lake ndi lomwelo, koma ambiri amangoti chiboti, koma chinthu dzina lake ndi chingalawa ndithu. Munapanga chiboti chimenechi, mwina tsopano zeri imene ikuchokera pati ndipo munapanga imenechi mutaona kuti pali vuto lotani? Nzeru zimene zinabwera chifukwa choti nthawi ya mbuyomu ifeyo kwathu ndi kumangochi. Ndi nthawi ya mbuyomu
ena akankatiuza kuti panali chingalawa anthu amawoloka chonchi nde basi ife tabwera mtawuni muno taona kuti apa pali vuto limeneli nakasakasaka zinthu zoyandama ngati zimenezi kuzilumikiza tazilumikiza tinayamba achani akaife kukwera basi tachimanga anthu awiri atatu kukwera ndetele momwe chili apapa ndi vuto lili apapa titha kumathandiza anthu kuti azitani aziwoloka malinga ndi momwe akupeza vuto lachani la maulekedwe. Chikuthandiza motani anthu chimenechi? Chimene chitu tena kuyamika Mulungu ndi nzeru zomwe anatipatsa. Chikuthandiza ndithu nanga si anthu bwezi akuzungulira kutali kuti achoke mtunda uno kukafika bridge yayikulu ya Central Hospital ndiye kuti pali kantunda ndiye kuti kuntchito anthu azimwintchito ngati ku Central Hospital momwe aoneramu chakuti ena ndi madokta amawoloka pompa anthu akumunda ena ogwira makampani patsidya ali kupita ku area 4 kuti amawolokera apapa ndiye kuti timapanganso anthu acho kuti anyamuke nthawi yabwino akafikenso kuntchito nthawi yabwino. Mwina tikatengera tsopano chimenechi mulipo anu wake ndinu nokha kapena mulipo angati amene mmakhala muyang'anira chimenechi komanso mwina ntchito imeneyi ikuyenda motani? Ndiyambe ndikuyankha funso loti ntchito imeneyi ikuyenda motani. Ntchitoyi ifeyo tiyamika Mulungu kuti imayenda bwino mu nthawi yomwe mtsinje uli bwino, koma imayenda kuyipa ukakhala kuti mtsinje watani wadzaza. Ukadzaza mtsinjewo ife timasiya osagwira ntchito ndiye kuti tsiku limene tajomba sitinagwire ntchito ndiye kuti anthuso azunzika. Mmasiya chifukwa chani mukuona mtsinje wadzaza? Timasiya chifukwa choti timaopa madzi omwe alili kwinaso kuti mwina chitha kutipangitsa nkhozi kuti kutaya miyoyo ya anthu apapa. Ndiye popewa zimenezo timangosiya kuti atisiye kaya akaphwera madzi tiyambe kugwira ntchito. Ndiye kuti chimenechi chimayenda nthawi yomwe mtsinjewo madzi atsika basi? Atsika akuyenda bwinobwino madzi okuti sakuthamanga ndipo pomwe timagwiritsa ntchito paenepo kuti tipewe mbali zonse. Ndi tikakambano tsopano mwina mulipo angati amene mukuyang'anira chimenechi? Chimenechi tilipo anthu okwana 5. Pali achimwene anga ndiye pali ng'ono wanga pali ine ndiye pali azinzathu awiri amene amathandizira pamenepo. Ndi kuti anthu adutse zimakhala motani ndi mungothandiza kuti mwina mukufuna kuthandiza anthu kapena mwina pali kenakake komwe amapereka anthuwa kuti agwiritse ntchito chimenechi? Chimenechi tu anthu amapereka kenakake koma kupereka kenakake chifukwa choti nanga sife ntchito yomwe timadalira ndi yomweyi ndi anthu timawolotsa ife amatipasa kenakake. Kameneke mukati kenakake muti manga mmasa ndamasikati yomwe amapereka anthu amatipasa ma 250. Tinalingalira mulingaliro kuti tiyike 500 koma ndi kuvuta kwa zinthuku nati anthu tathandize ifenso atithandize ndiye tinayika 250 pa mtengo wa 250. Ndamva kunena kuti panali bridge tsidya lina mamakancha mbali yauko. Mwina tangu tifotokozani za bridge imeneyi kuti mwina zinakhala motani and zimakhala motani mwakhalanso timwayika bridge imeneyi? Bridge imeneyi timayika monga nyengo yoti nthawi ya zuwa monga April kumapita uku madzi akakhala kuti mutsinjemu sakudzaza. Nde tikayika bridge ja December January madzi akabwera ambiri kamakokoloka kamapita kumusi. Nde poona kuti bridge chayapita anthu azivutika ndipo pomwe timatenga chingalawachi kuyika apo kuti anthu apitizebe kutani kuthandizika kuti aziwoloka mu nyengo imene yavuta. Amakhalanso akulipiranso pa nthawi imene akugwiritsa ntchito bridge imeneyi? Nthawi ya bridge imene amakhala kuti anthu akulipiranso. Chabwino mwina tsopano potengera kuti pali vuto limeneli ndimafuna nitadziwa tsopano zokhudzana ndi inuyo mwina mukhoza ndithu kupempha bwanji adindo kapena ena akufuna kwabwino boma kuti likathe ndithu mwina kuthandizanso mwina nkhani imene yemayendedwe kuno ku Kawale? Ineyo nditha kupempha boma kuti ngati kuli kotheka ndi zitukuko zomwe akutipasa za m'madera atsogoleri athu atapanga ndithu lingaliro loti atha kuyika apa ka bridge kenakake kuti anthu adziwoloka mosavutikira. Ndiye pempho langa kuboma anthu mbali ya ife titha kupemphanso kuti nanga sife ndi amene tikuthandiza pamenepa kwa zaka panopa ndi zaka ndithu. Makamudali amenepo mabanja anu kudya pamenepo tsiku ndi tsiku? Mabanja athu achinyamata amene mwaona nawonso amene amathandiza pamenepa amadali apo pomwepa ndiye kuti nafenso mu nthawi imene yomwe aziganizira pamalopo kuti ayike bridge ifenso mwina akati atiganizira mwa njira ina yake. Mwa njira ina yake mutani pamenepo? Mwina mwake kuti pasati ngongole kuti mwina akati kayambe kuthamanga ti ma business mtundamo. Nde
moti mukupempha ndithu boma kuti ayike mwina bridge pamenepo simukuona kuti mwapha msika wana pamenepo iyayi nangasiya uko atithandiza ife tomwe kuti mayendedwe apo tiziyenda bwino andiso ife akatithandiza kuti kangongole aka pita muzikathamanga kuntundako ndekuti moyo wathu so aufewetsa ndekuti ife tikuthamanga kuntundako atiyikiraso chitukuko mmodzi ndekuti zabwinobwino. chinthu chimenechi ndi chinthu chomwe changopangidwa ndi zipangizo zongotolera mwina miyoyo ya anthu imakhala kutetezeka motani mwatsimikizire anthu amene akutionera pa nthawi ino. Okay, chinthu chimenechi ifeyo tinatoera zinthu zake zamanya zokhazokha zoti apo pali china chake choti chomwe chimayendera petulo olo mafuta ena aliwonse olo injini mpalibe icho timayendera manyo ichocho chitetezo chake ndi choti munthu akakwera pamenepa chikakhala kuti chachitika mistake akakhala pamwamba apo asachoke ife ndi amene timapanga mizi yoti munthu atani achoke atuluke m'madzimu akhale kuntunda sanyowa pena paliponse zimakhala mwanji akakhala pamenepo chimene chimakana kugudubuzika chikakayandamo chimangoyandamo basi mangovayi chili ndi control ina iliyonse chabwino ndithu. Ndeno mwina nkhani ya kuchipanga maintenance chinthu chimenechi ndikhupa kuti maintenance ndi chinthu chinanso chimene chimakhala kuti chipangitsa kuti zinthu zikhale zabwino mmachipanga maintenance motani. Okay, tikamachiyendesa chinthu icho chifukwa tinamanga mbira ndi linya pasi pache pali mitengo de tikachiona kuti munthu yomwe tikuyendesa ndi madzi pushi ya madzi kuti akumenya tikachiona kuti chikugweda timaziwa kuti pena pake pamasuka ndi kuti timachivula kuchimanga kuti chiziyenda bwinobwino ndio timazipanga mezo mwanthawi ndi nthawi imeneyo timapanga ndithu pa wiki paja kawiri olo katatu kuti chizakhale ndi vuto lililonse. apaso ndithu mukhoza kuona ndangokumanizanso ndithu abambo amenewa amene anakweranso chingalawa chimenechi ndikufuna nafenso ndithu TV kuti nawonso ndithu pa nthawi imeneyi amakhala kwera chimenechi amamva bwanji komanso mwina chimawathandiza motani moyo wa tsiku ndi tsiku. Chiyambira abambo tikudziweni dzina. Ine ndine James Gramwendo kuchokera dera kuchokera kuno kukawale 2 makamaka ndimakhala ku 23 so kuno kuli mwana wanga amene ali ku Central Hospital makamuona kudwala makamuona ndili naye ku chipatala kumeneko ndikuti mukhangati kuti mwachoka kumeneko mukuli mukasinthe mukazikonzekeretse kenako ku nyumba kumene amakhala yeyoko ndi ndikenakonso ndipiteso ku chipatala kumeneko. Chimwe tikuona kuti mukugwisa ntchito chingalawa chimenechi palibe ndithu mlatho kuti mwina akhoza kha kuti mukamadutsa muzimvera anthu mukhomamva kuti iyayi chitetezo chilipo mukamagwisa ntchito chimenechi mwina ndingoyambirira kuti chimakuthandiza ndi bwanji mwana tsiku ndi tsiku. Chimenechi chimatithandiza kwambiri chifukwa kulibe njira ina yachibwino yachidule yoti tingafikire kuchithandizo chopita kuntundako ngati kuchipatala kapena kumapita kuntchito. Komabe pamakhala benkhawa chifukwa chionena kuti ngati tinelekeze ngati ineyo akazanga amaopa samatha kukwera chimenechi. Ndekuti amaenda bwanji ndekuti amaenda movutika amenera kuti akazungulire kukawale kuti mpaka nazafikeso kuti kuno ndoti mwina kuzungulira ndikuti waenda iya shotika lokisa ntchito ichi iyi umaenda midisa ngati ndiko wazungulira enda wapasu kadzera kukawale uko ndeti iyi kuchoka ku Central Hospital ndekuti apa patitha kuyenda mwina olo 20 to 15 minutes kuchoka ku chipatala kuzafika kuno ku nyumba
so zimene zimakhangakunde kuti mwina itha kumatenga nthawi yayitali kwambiri mwina olowana imene kuti tikafike ku nyumba chifukwa kumakhala kuzungulira tikafika kuja ku bridge tikaoloke bridge kenako tikaolokenso kuja tisikabwera kuno makhala ulendo wautali nde mwina mukakwera chimenechi mmakwera kuti mwina basi mulibe pogwira komabe mungwene mukwere basi chimene chichi kupatulako kuti tilibe pogwira koma iwowo amalipirisa pa mtengo wa 250 kwacha kuti munthu aliyense atani awoloke nde timaonabe kuti it's better chifukwa kukwera basi apo ndikuti ulipira 1.5 kapena 2000 kuti uchoke apo ukatsikeso pati ukatsike pa Masintha ukachokanso pamenepo pali ulendonso wautali kulibe transport yoti tochoka apo uzafika apa ndikuti ukafuna kuti ukwerenso kuya ku state center ndikuti ndi ndalamaso zambiri uzafika kuno sobe tikuona kuti akuthandizabe kwambiri moyo ndithu ndekuti tikamadusa pamenepa chifukwa cha iwowa umakhala ofewa zikomo kwambiri ndingokufunira ndithu yayi zabwino zonse makamaka machiritso achangu kwa ochibale amene ali kuchipata zona ali bambo anga apa ndithu ndikuti ndikhozanena kuti takwera chimenechi ngalawa ndakweranso limodzi ndithu ndi mayi wena amene dzina lawo ndithu atifotokoze dzina ndani komanso muchokera mudzi wake kuti ine ndine Rebecca Semu ndichokera kwa Kokokale 2 mudzi wa Jafali mfumu yaikulu Jafali apa ndi mupita kuti apa ndipita Sento ndudwala natuka zimakhoti then ukalembetsa ngati kuziwengo kutseza kuti mumagwisa ntchito chimenechi ngalawa chimene mukhala mupita ku Sento mwina chimenechi mukakwera ngati metakwereramu simukhala ndi mantha amakhalapo chifukwa ngati sidzi osambira titatagweramo ndekuti basi pameneko nifa basi komano mantha ndi amakhalapo komano palibe njira ina yachidule kuposa imeneyo tingakwere pamakhala mabuliji ndadakokoloka mabulijiwo ndikakhala kuti buliji akokoloka timayuza chimenechi mwina kuti chikugwira ntchito mwene tikhaenga tikutsika kuti tichezebe tikuyenda kuti atsogoleriwa mwina azikhala kupanga business imeneyi zikatende kuti mwalipira ndalama zingati apa panalipira 250 kwacha upita kokha pobweranso lipiranso 250 mwina titayimira chapena pake apa tikuyang'ana uko ndeti mwalipira 250 apo ubweranso nilipira 250 ndekuti mwina kupita ndikubwera ndikuti 500 kwacha mwina mukuona kuti njira imeneyi imakhala yofunikira motani kwa inu ngati amayi komanso anthu ena amene mwina amachokera dera limene la Kawale kupita ku Central Hospital njira imeneyi ni yofunikira kwambiri fandi yachidule andi tikakhala kuti tufuna tizungulire ndeti timakafika pa Masintha kukwera kutsika pa Sheodi kukweranso kukafika ku Sento ndeni mtunda utali oti ndalama kolofiri 1000 upita kokha kubweranso ndeti 3 ngati 6 ndeti muonabe kuti chabwino ngikuuza 500 eyo komano moyo makhala chopheso anthu ambiri amayuza njira yozungulira ayifata amaopa ndewakhala iweyo sukuopa ulimba mtima komanso ulipa changu fake timakwera chimenechi soza kuti mukamakwera chimenechi sikuti mmakwera kuti mukusangala komano makhala kuti mulibenso njira ina yokuti mukhoza kukafika mwachangu ku Central Hospital kwambiri palibenso njira ina ndero apa pati masayina moyo ndifa komano ndero palibe njira ina yoti ukhoza upangabe njira yachidule fa njira iyi timayenda mwina 30 minutes koma tikazungulira ndero ngati tikuyenda wapasi ndero mwina ni 1 hour ni hafu kapena 2 hours ngati tikuyenda wapasi komano tikakhala kuti libero transport iyo tiyenera betiyende wapasi kuzungulirako komano ndero mtundawo umakhala kuti wakula ndi mwina mukuona kuti ndi vuto padakali pano limeneyi ine mukuona kuti mwina adindo athandize motani makamaka ngati ineyo upempha boma litalowererapo apapa kuti amange bridge yolimba tingoyerekeza ngati atamanga ngati ili pa Chesi paja ngati tupita mtawuni
imene ijayo ndi yolimba yoti tikhoza maoloka bwinobwino siyana ni amarabwa ifa amarabwa kwabwera vula imakokoloka ndi ukakhala kuti ukokoloka mwina tingoyerekeza ngati munthu akuoloka iyoyo madzi akubwera ambiri ukokoloka imene ni vuto lalikulu kwathu kuno tikhoza maluza miyoyo kwambiri. Ndiyamikire zikomo kwambiri amayi ndikufunira ndithu yayi umoyo wa thanzi. Zikomo kwambiri feso tathokoza pocheza nanu komano tipemphetsetsa ndithu wabomako kuti atipangepo kanthu feyo ngati anthu chifanse ola anthu aku 23 Chilinde amabwera abe oloka apapa ngati yachidule faina amayenda wapasi ngati umanyula izi 23 Chilinde Kawale 2 Kawale 1 ni njira ndithu tikakhala kuti bridge ilipo ni njira ya bize kwambiri komano chifa bridge yapita makhala ngati kuti anthu asiyako koma osiya kwake kwa mavuto sati kwa mtendere. Okay, zikomo kwambiri. Yeah, ngati mukuona kuti chinthu ichi ndithu chimagwiritsidwa ntchito ndi anthu ambiri. Anenapo anthu ambiri kuti si anthu akukawale kokha yayi. Mukhoza padutsa zisogoleri komanso midzi yozungulira Chilinde 23 komanso Nchesi ena amagwiritsa ntchito ndithu dera limene area 44 Kawale 1 Kawale 2 apanso mwina ndithu ndingofuna kuti ndingovanso ndithu choka kwa amenewa muli bwanji atsogoleri. Mwina dzina ndani? Josiah Nyirenda. Muchokera kuti? Ndimakhala Kawale konkuno. Mukudutsa apa mukupita kuti apa patupita mtown koma nthawi zambiri tikamapita mtown tikakhala tupita usento njira yake imakhala imeneyi komano njira itu ikuoneka kuti mungwitsa ndithu chingalawa ichi koma ndi mtown muno ndithu simukuyenera kuti muna kumagwitsa zimene zikufunika zikhala kumudzi mwina kwambiri vuto la mlatho lakukhudzani motani ngatinso ino ife anthu akukawale vuto ili ndilakale kwambiri ndipo takhala tikudandaula ma MP athu amangobwera atinamiza tatimangira kupeza kuti basi zimakhala chonchi akabwera atinamiza tatimangira koma papata kati mwina nsewu amini mlatho atimangira papa zikhozokhala zabwino kwambiri ndipo zikhozothandiza anthu akukawale anthu aku Chilinde even ku 23 komwene ena amachoko 23 amapita amagwira ntchito ku sento amadusa pomwepa mlatho wake uje mukhozoona mezi ukhalira yetu bwana wanga mwina tikatengera tsopano ndi mmene ntchito imene ikugwirikira ndikudzota anyamata amene akugwira ntchito yotamandika kwambiri komano mukuona kuti chikufunika chichitike kwenikweni ndi chani? Ineyo ndinakakonda MP athu amene ali Kaduya atabwera pazaone vuto mene tikumana nalo chifukwa anatolonjeza kuti azatimangira mlatho kulonjeza analonjeza ndithu tichoyambira akazangu kuti awina MP anatuza kuti azatimangira mlatho ndetu kudikira zitete tudikira zomwezo komanso ngati pangapezeke ngati mwina ngati pangapezeke ena kuti otithandizira kuti mwina ngati mabungwe kuti mwina atithandize kumanga chinthu chikozokhala chotithandiza kuti atimangira mlatho. Ndiyamikire ndingofuna nulendo bwe ziko mwambi apaso mwene pala ina nanunso musango amati kungofera fungo dzina ndani? Kondwani Sirumbo. Mwini muchokera kuti? Makhala Kawale kongo. Kawale momo. Chinthu chimene chimakuthandiza ndi bwanji mwana tsiku ndi tsiku? Ichi chimathandiza kwambiri chifukwa ife ngati njira ya shortcut imene timayidalira ngati upita ku Central Town ndi imeneyi. Ife tupempha aboma kuti apapa kanatiganizira chifukwa msewu atala unafika pa Central pamusapo kuti ufike apapa sitakutithandiza oro bridge jabu ino ngati kitala sangafike kunoko
koma bridge lokhali litha kutithandiza chifukwa limathandiza anthu ambiri Chilinde 23 Kawale yonse ndi njira ya shortcut yopita ku centro. Ndetu ndi kwa inu ngati inu ndina bambo kumabwe mukakwera chimenechi mmaona kuti makhala moyo wanu makhala otetezeka? Moyo wathu tsukhala otetezeka chifukwa choti ife timakhala kuti tuthamangira muzintchito ndiye kuti tipite tikazungulire ku chisomo private chifukwa uku ndi ku chisomo kuti tikapite ku centro ndi kutali kwambiri ndiye timathandizika ngakhale moyo wathu umakhala pa chiopsezo komene timakhala kuti tathandizika ndithu. Chabwino ine ndikufuneni ntchito yabwino poti muthamangira ntchito nango kugwirana apa ndingoti tsiku labwino. Ziwa kwambiri. Apaso ndithu ndimene ndithu ndachezeranso ndi anthu amene wandithu akugwiritsa ntchito chimenechi mukhoza kuona kuti si anthu okha amene ali odwala yayi koma ndi anthu ena amene amakhala kupita mzintchito zawo zosiyanasiyana. Ndi madziwa mmene mukuonera masiku awiri sikunagwe mvula ndi madziwa mukhoza kuona kuti ngati water level yakha ngati yatsika komano mtsinje umene walilongwe ni mtsinje waukulu kwambiri. Tikakamba ndithu muno Malawi ndi mmodzi wa mitsinje ikuluikulu and madzi wakha kuti mvula yakwambiri ikagwa madzi amachuluka kwambiri mukhoza kuona kunena kuti akuli zinyalala uko mmene mutsoza kuti madzi amadutsa mmenemo mvula ikakhala yabwera yochuluka uko ndikuti amatenga ndithu diameter yayikulu amatenga ndithu diameter yayikulu kwambiri madzi amene wakha kuti mvula imeneyi ndithu yabwera yochuluka and kwa zaka zambiri kuno chaku Nanjati ndi kumeneyo ndithu tili madzi nthawi zina makhala ndi mafloods nthawi zina amafika manyumba akumeneko amafika kuti makhala madzi zaka zingapo taona ndithu aboma dodi makubwera kuzapanga sese chanyengo kuthandizanso maanja ena amakhala kuti akhudzika malingana ndi kusefukira kwa madzi ndi zimenezi ndi mmene zikuzikuzani kuti mtsinje umenewu ndi mtsinje waukulu and pakufunikadi ndithu kuti boma komanso mabungwe apange ndithu chinthu chomwe chikhoza ndithu kupulumutsa miyoyo ya anthu ambiri kuti anthu ambiri akafuna kudutsa ndi kuti azitha ndithu kudutsa pamilato titengere kuti pakhala kuti madzi amene wadzaza amene ndinena ngati kuna kumakhala kuli mafloods that means chimenechi chingalawa sichingayendenso yayi ndi kuti anthu amapezeka kuti they are forced kuti akadutse njira yakutali. Chambire mai tatuzeni dzina. Dzina langa ndine Mai Kazombo, Rose Kazombo. Okay, ino muchokera kuti? Ndikuchokera Nkawale momwemo. Chabwino. Mwina chimenechi ndakuona niso ndithu munanyamula tomato, pakuonekanso ndithu mbatatesi. Tinene kuti ulendo ndokuti? Ulendo ulu ndikupita kumunda. Kokalima. Ndikuti mmakhala mugwiritsa ntchito chimenechi tsiku ndi tsiku mapita kumunda? Timagwiritsa ntchito chimenechi tsiku ndi tsiku popita kumunda. Chabwino mwina pali vuto lotani kwenikweni kuti mwina muzikhala mugwiritsa ntchito chimenechi kuno ndikutauni Kukawale mafunika muno khala mulato olongosoka? Vuto lili kuno ndilakuti chimene timagwiritsa ntchito ichi ife timafuna njira yachidule chifukwa chakuti njira ilipo ya bridge koma bridge lili kutali uko bridge yake ndi yaka muzisento ndiye tikachoka pano ndi distance yaitali ukafika umene kufika mutati muone ine ndikhala manyumba omwe wawawa munda wangaso ndiye kuti no timati tikachoka kuti tichoke apa tikafike kumunda timatha kutenga 1 hour tikuyenda ndiye timaona kuti ndikidule kudutsa apapa kupita kumunda fauti pamunda ndi pafupi moti kumunda ako likakhala kumunda kuti ndithe kuyitana kunyumba kuti
wakuti ndibweretsere chakuti amatha kundibweretsera zimatheka ndithu zimatheka nde ichichi chimatithandiza chifukwa cha ziti chifukwa cha zimenezozo chifukwa choti timaona kuti ndi njira yachidule nthawi zina pamakhala mabridge timathandizika timayenda ndi mapazi tokha koma mabridge aja akapita timavutika timayendano pa chiboti chimene chichi amathandiza ndi anyamatawo manga chiboti icho ife nkumawolokera pamenepo. mwina tikambe nkhani ya mwina ndithu ku safety ndaona mwadutsa ndi mwana komanso taonanso ndithu ndi achemwali ache nonse pamodzi mwina mukuona kuti zimenezi zikhoza ndithu kukhala ndi chiopsezo chotani pa moyo wanu pogwiritsa ntchito chimenechi? zimenezi zili ndi chiopsezo chachikulu chifukwa chakuti nthawi zina nanga si iyoyo imene mwachioneramu ndiyoti amayuza manja ere chilibe kuti siboti ngati imene imakhala boti la kunyanja lija amayuza manja ndi chingwe ndiye nthawi zina chitha kupulumuka chikapulumuka muja ndi ulino ife tili pa chiopsezo tikhoza kupita ndi chani tikhoza kupita ndi madzi moti timangopangira chifukwa yonena kuti nangasi tavutika nangati panga bwanji koma boma likanakhala kuti likutiganizira anthu fe adera lakuno tidayamba kalekale kupempha kwakhala kubwera ma-MP ambirimbiri osiyanasiyana takhala tikupemphapo kuti timangireni bridge koma satimangira timangireni thandizeni satimangira. kuyankhulira mayi amene amakhala ndithu akudutsapa azimayi onse nyokuwayankhulira mwina pamakhala mavuto otani kwa azimayi pa nthawi imene akugwiritsa ntchito chimenechi? mavuto ndochuluka chifukwa chakuti ifeyo ngati azimayi timakhala ndi mavuto telekeze ngati kuchipatala kuli matenda eti timakakamizika kukwera chichi chifukwa wabwera walandira uthenga mwadzidzidzi kuti mwana wadwala mwina anzako amutenga mwana uja apita naye kuchipatala ndiye kuganiza kuti iwe unyamuke pano ukazungulire kuti ukafika kuchipatala nthawi ikutalikira umaona kuti njira yachidule udutse apa koma chiopsezo nchakuti ife ngati amayi kuti telekeze kuti chaduka chimene chichi ngwe chimene chichi sitingathe kusambira ndiye kuti mapiro ake tingomira tipita ndi madzi pamene azibambo ali nayo mphamvu yakuti akhuta kusambira ero ndi mavuto ake ndi amene. ndakuyamika ndithu zomwe kwambiri mayi ndisakuchedwetseni ndithu dzuwa lafika kale ndithu pamtunda poti zakumunda zimafuna mapanga ndithu iyayi mwachangu ndingokupanganiririzi ndithu ufunani tsiku labwino. zikomo kwambiri feso tathokoza. zikomo. apaso ndayima ndi mmodzi mwa nzika za dera limeneli la Kawale ndini mafunanso kuti ticheze nawo. dzina ndani apa? Atsogoleri Mustafa Anafi. mwina a Mustafa Anafi timakufa mungofotokozanso nanunso za experience yanu ya malo amenewo. Experience yake ndiyonena kuti panopo tinabwerapo pakanthawi ndithu msija amene kuti malimaso chimanga tili ndi munda ndithu. mwina nkhani imene ya chingalawa mukuona kuti nanunso ngati munthu mmodzi wa dera limeneli ikuthandiza bwanji nkhani za mayendedwe m'mudzi muno? chingalawa chimenechi chikutithandiza ife powoloka kupita ku sento pali matenda amene amapezeka ena odwala timawolokeranso pompa palinso anthu ena opitaso ku maofesi ngati ku sento komweko ku area folo amadutsiranso pomwepa ndi chingalawa chimenechi ifeyo ngati anthu am'mudzi chikutithandiza chifukwa chimatenga dera lalikulu Chilinda 1 Chilinda 2 ngakhale sochokera ena 23 kumene amadutsa njira imene yachidule popita ku sentoko. ndi mavuto anji amene mwina akubwera pamene mugwiritsa ntchito chingalawachi komanso kuti mlatho unapita ndi madzi? mavuto ake ndionera kuti pali anthu ena amene amalephera kuwoloka pa chingalawa chifukwa choti nangasena amakhala kuti amadwala ma BP wa chizungulire ena amalephera ndi amachoka pano amayendanso mtunda utali kukafika ku Mchesi uko oti pali distance yaitali kuchoka panopo kukafika pa Mchesi kuti akawoloke kuti akafika ku sento. komanso kuti anthu ena ndrama amakhala alibe zoti akhoza kukwera transport kuchoka kukafika ku sento ndi njira iyi ndimene imatithandiza kwa anthu aife ngati anthu ovutikirapo chifukwa ngakhalenso zikagoza ovuta m'mudzi muno anthu ambiri timawolokeranso pompa kupita ku mochale kapenanso ku matenda kumene ndi chingalawa ichi chikutithandiza ife ngati anthu am'mudzi. mwina mwakambaponso kuti muli ndi munda tsidya linalo la Kamuzu Central Hospital mwina chimenechi nanunso ngati munthu chikuthandizani bwanji pa nkhani za kumunda kwanu? pamunda apa chimene chimatithandiza ife chakudya chathu chimatithandiza fana ngati timawolokeranso pomwepa kuti tikapeze kulima kuti tipeze chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku. mwina ndimafuna nitafunsa mwina nkhani ya kaulekedwe poti niyo ndini mmodzi amene makhala kuno mwina anthu amagwira ntchito ndinena kuti throughout the day kapena mwina pali nthawi yokhazikika amene amagwira ntchito amapezeka malo amenewo? kwa basi
kwa basi nthawi zonse kumene anthu amene amagwira ntchito ndiponso apapa tiyambika nzathu amene akuwolosa chingalawa satopayi tsiku lililonse chifukwa choti nangasiya apapa anthu apazolowera kuyenda mpachidule ndi tikuyamikira kwambiri amene amatiwolotsera pachingalawa apa kuti amatithandiza ndithu nthawi ndi nthawi kuti iwo timapempherera kuti azapasa mphamvu Mulungu kuti azitithandiza kuwoloka ife pamene papa. Chabwino mwina kumbali ngati ya adindo ena boma amadziwa kuti pali vuto limene kwa basi adindo ndi amadziwa kwa basi tilekeze ngati nthawi ya kampeni ija amabwera pamene papa amatiyendera kubwera kudzationa kudzangotilonjeza kuti tikumangira ndi ka bridge kongodusa mapazi koma nangasiwa amakhala ncholinga amangofuna ngotipusitsa kuti ife tikavotera zimene amafuna iwo koma kwa ife kuti atithandize palibe chifukwa lero ngakhale lero lino chiwinireni palibe ndi mtsogoleri ndi mmodzi yomwe amene abweranso kudzatiyendera pa malopa chabe kuti mbuyomo ulamuliro umene adatengako aixoma nthawi imene wachipani cha UDF ndi amene amakhala ngati akutigwira pa mkono ndi amene amatiyendera pafupi kuti pa nthawi imene mwina aixoma akadakhala zoti agwirane ndi bungwe lina lake bwezi pano pali ka bridge ka mapazi ndithu tikuyenda koma chifukwa choti nangasiyana lipo maoka chifukwa mtundawo popa ndi waukulu kuti apange bridge munthu mmodzi sizingatheke ayi malo ndi aatali zofunika ndithu kugwirana manja ndi anthu ena chifukwa chikuoneka kuti madzi nthawi zina mvula yochuluka madzi amafikisa kuti adzadza kwambiri zikuoneka kuti ingakhale zinyalala amene zikuoneka tsidya linalo ilo mbali imene seyo kumakhala kuti kufika madzi ndiye ngati kufuna kumangidwa mlatho ndiye kuti ufunika kukhale ndithu mlatho wautali kwambiri zimene ndizoonadi chifukwa ngakhale madziwo ngakhalenso m'manyumba ukukoso manyumba amakhala akulowa matoileti madzi amakhala kuti afika kuchokera pamene tikufika koseko ngakhalenso tayima pano sitingayime ayi madzi amakhala kuti afika apo kose pano ndithu mukhoza kuona kuti ndi vuto lalikulu kwambiri ndi mlatho umene ukufunika kumangidwa si mlatho kuti ndi mwina ndithu tikhuzenena kuti mwina 30 mwina meters koma ndi mlatho wautali omwe ukufunika kumangidwe mano potengera kuti vuto la madzi limakhala kusautsa kwambiri dera limeneli. Apapa tsopano ndachikwera chingalawa ulendo wayambika opita tsidya linalo ndi mmene zimakhalira atsogoleri dzina ndani? Ine dzina ndikasimu Jim. Mwina tango tiuzani kuti ntchito yowolotsa anthu pano ikuyenda motani? Ntchito yowolotsa pano timakhala kuthandiza anthu ambiri kuchokera kuwale 2 kupita ku Sento mmene ayankhulira azimayi aja. Mwina makhala mulipiritsa zingati pamenepo kuti munthu mwina agwiritse ntchito chimenechi? Timakhala kulipiritsa 250 kuchoka uku kupita uku. Nchifukwa chani tsopano munayika chingwechi komanso chingwechi mukuchiona kuti chimagwira ntchito yotani? Chingwechi chimagwira ntchito yowongolera chinthuchi kuti chizipita mbali imene tikufunayo kaya kuchokera uku ndiye timagwira kumapititsa mbali yakuti yakumeneko koma mukupita mukulowerako. Chabwino mwina tsopano mwina kuti mutenge anthu tsopano mukamatenga anthu amenewa mwina sipanachitike mwina nthawi yake mwina iyayi mwaphuluza mwina kapena chinthu chikuoneka kuongolera kapena mwina chasadabuzika nyengo ngati zimenezo zakhalapo? Nyengo ngati zimenezo zakhalapo kwambiri kutenga anthu oti ndi amatupi kwambiri kandi folo imapezeka mbali imodzi yawelama kupanga ngozi ngati madzi ambiri abwera. Ndi mmatani tsopano fuwa kuti ndava kuti sindipalibe mmene apita kwa madzi kapena kumira pa chinthu chimenechi? Pa chinthu chimenechi chifuwa ena amakhala kuntundako amakhala kuthandiza chikagudumuka iwo aja amalowa m'madzimuyo kukagwira anthu ena kugwira chiburichi mmene zimachitika pano pano. Chinthu ichi chimafunikira kudyera chifukwa chinthu ichi chimapezeka tanyamula anthu olemera kwambiri ndi madzi amakhala ngati akuchikankha kwambiri ndi chimafunikira kudya chakudya chambiri kuti uchiyendetse chinthu ichi. Ine ndine Gogo Fumu Chapula Bakali amene ndikuyang'anira Kale 1. Ntamva kuti mukubwera nali wokhunzika kuti vuto limene abwera ananga ngati amenewa mbali ina nali munthu wokondwa kwambiri kuti mwina mavuto amene tikukomana nawo mwina akhoza kumveka patali kuti mavuto amene tikukomana nawo akhoza kukhala ochepa. Inu Fumu ya Kale 1 muona kuti kofunikira mbwere pano mutamva kuti GPS ikubwera kuti mwina izathenso ndithu kumva za vuto lomwe likuno munachiona chofunikira motani?
ine naona ndiyofunikira kwambiri fa amene akuoloka pa yena amodzi mwa iwo ndi wananga amene achoka Kalewani. Malo amene wandi malo ofunikira kwambiri, wena amaolosa maliro antayo, wena amaolosa maliro amundu wachichepere, poona kuti vuto limene tinambira nalo pakanthawi kudandaula komanso kulonjezedwa kuti yayi ife pamene wapata bwera kudzaona taona kuti chinthu china ichonse sichikutheka yayi, koma kubwera kwa inu a wireless mwina kumbo lathu mwina likhala lotheka ife nanga si ationa pa wireless tikudandaula pamalo pamenepo ndi malo ofunikira kwambiri pambiri ya Malawi ino. Ine ndi asini kwa Jafari kuno kukawale 2 kulilongwe mwachidule ndingonena kuti ndimayimira kuno kukawale 2 kunoko kuli vuto lalikulu lonena kuti kuli mtsinje wa Lilongwe woolokera kupita ku Kamuzu Central umenewu pali vuto pamafunika kuti patamangidwa bridge komanso pakali pano amaolosa pa chiboti anyamata ndiye aliyense timakhani nkhawa komanso akamanga timabridge amamanga mabridge amakokoloka ndi madzi ndiye pakali pano ambiri timadandaula chifukwa choti anthu ooloka ndi anthu ambiri kuyambira madokota ena amagona kuno kukawale ena manesi amagona kuno kukawale anthu odwala amakhala kunoko ena kukawale ena so akafuna kudzagula zinthu kuchokera ku Kamuzu Central amabwera kuno kukawale 2 mwina kupita kukawale 1 njira yake ndi yomwe Chilinde 1 mwambiri mpaka na Manyu Lines kuti njira yachidwe ndi imene ndiye anthu amene aja akabwera amakhala ali pa vuto lalikulu lonena kuti kuoloka kumavuta ndiye pempho lathu ndi mmene tamva kuti kuli CDF yokwanira 5 billion timaganiza kuti titapempha boma pakuti boma aso ndilokoma mtima la DPP kudzera ndi Profesa wa Peter Mutharika timafuna kuti atatiganizira malo amenewa kuti mwina nkutikira mabridge oloita Kafutu bridge komanso tipempha kwa aphungu kuti mmene apita ku parliament imu atiganizire nkhani imeneyi yoti malowa ofunika akhale bridge pakhalepo olo Futu bridge olo ya galimoto kuti vuto lalikulu lilipo komanso tipempha kwa makhansala kapena kwa akhansala athu atithandizenso nkhani ayipereke olo ku city ayipereke kuti nkhani ikhale kuti paliponse yamveka komanso angakhale ena ofuna kutithandiza atithandize malo amenewa
chifukwa anthu ambiri ndi amene amapezeka kuti amakhala akuvutika kwambiri powoloka, ena nkhawa ena chiyani, koma ngozi iliyonse sinachitikepo chifukwa anyamata ali ukadaulowa m'madzi. Ndiye zimenezo zimene tikupempha, komanso tikupempha kuti malingana mwina m'misewu simuli bwino yayi ino Kawale, misewu ndakumbika, magalimoto amene akamadusa akusowa misewu ina idasekedwa chifukwa choti kuti aduse magalimoto akukanika ndi mezi lifunika zikolopati, girevulo, motero maolo mapaipi amadzi akumaonekera pantunda chifukwa choti girevulo inakokoloka. Ndiye pempho lathu lonena kuti tufuna misewu ikhale yabwino. Chabwino misewoyo atapangapo lotia girevulo olo munonso nsite ayenera kuti tilya olo katala kamene tizioneka ngati anthu ansite. Chimenecho ndi chimene tikupempha. Pomaliza ndinena kuti ndifunire dziko la Malawi mtendere, apurezidenti, komanso wina aliyense akhale pa mtendere, komanso tipemphe kuti amene akusala na mazani Ambuye onse adalitse, amene ali pa mavuto kaya akudwala kaya akutani kaya ali ndege aupeza mavuto, tipemphe Mulungu kuti onse adalitse ndi mwezi uno wa Ramadhani. Pomaliza bambo Henere, bambo Kamanga akudaliseni ndi kubwera kwanu kuno, muzibwera tizikulandira. Mwachidwe tingoti GPS ndiyaka kwawo ndikuno kulilongo kukawetu. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Apaso ndithu tafika pa mapeto pa zonse zimwe timafuna ndithu tikupatsireni mu program ineyi yapaderadera, and monga mmene kuti tinali kuno ku Kawale ndi limodzi mmene lodziwika kuno ku Lilongwe, and makamaka to be specific tili mmudzi mwa Senior Jafari, Senior Jafari amene ndithu tunena kuti mmudzi mwawo muli vuto la mlatho. Anthu ambiri afotokoza za mavuto amene akumana nawo malingana ndi kuno mlatho unapita ndi madzi almost chaka ndi chaka, amakhakuluza milatho yomwe imakhala yopangidwa ndi matabwa. Ndi iwo anthuwa chifukwa chokuti they are stranded, they are forced kuti azigwiritsa ntchito chingalawa chomwe changopangidwa ndi manja wanthu. Ndi tikhoza kuona kuti apa nkhani ndiyonena kuti miyoyo ya anthu ikuoneka kuti ikhale yosamalika. Ndi pempho ndionena kuti adindo tiyeni tione kuti tikhozanso kuwathandiza bwanji anthu amenewa kuti athe kukhala ndi mlatho wabwinobwino kuti akhozanso kumagwiritsira ntchito moyo wa tsiku ndi tsiku. And njira imeneyi ndi njira imenenso iliyofunika kwambiri potengera kuti it's a shortcut kuti akafike ndithu ku chipatala chachikulu chomwe tikhoza it's a referral hospital, and tidziwa kuti matenda amene amakhala umeneko ndithu amakhala matenda amene ali serious. Ndi titengere kunena kuti anthu akuyenera kuti azidutsa back and forth nyengo ya mayendedwe ake nkukhala amenewa. Ndikukhulupirira kuti adindo tikhalanso ndithu tikuganizira bwinobwino kuti anthu amenewa tathandize. Dzina langa ndi Tom Kamanga, komanso ndiyamikire pa kamera Henry Kasowa. Ndingoti zabwino zonse.